Udah ukir nih, bagus Ukir banget dia, nih. Bang, ukir. Bagus banget nih. Buat yang demen burung anis bisa langsung merapat nih, kandangnya pada bagus. Berapa cabang Om tokonya? Tokonya ada 3 ya. 3 cabang, di mana aja tuh? Di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di channel Kabar Burungku. Ya, insyaallah pada kesempatan kali ini kami akan nge-review atau ngecek harga sangkar burung di kiosnya Ibu Jihan yang berlokasikan di Pasar Curug, Tangerang. Nanti alamat lengkap dan juga nomor HP pemilik toko akan kami cantumkan di deskripsi. Nah, ini dia nih teman-teman, penampakan dari depan nih kiosnya Ibu Jihan. Nanti bakal kita cek nih yang ada di kios ini dulu, dan terus kita cek juga nih ke gudangnya langsung. Untuk itu saksikan terus nih teman-teman video ini sampai selesai. Nah, ini dia nih teman-teman, penampakan gudangnya Ibu Jihan, yang nantinya bakal kita cek juga nih harga sangkar yang ada di gudangnya setelah kita ngecek yang di depan. Banyak banget nih keluaran terbaru nih untuk teman-teman yang sedang mencari sangkar. Nggak ada salahnya nih untuk coba mampir ke kiosnya Ibu Jihan. Siapa tahu di sini ada yang serap. Untuk di sini harga sangat bersahabat ya, bisa negosiasi. Untuk teman-teman yang mau negosiasi bisa langsung merapat aja dan bernegosiasi dengan Ibu Jihan langsung. Oh ya nih teman-teman, sebelum kita lanjut ke pengecekan harga, kami juga mohon dukungannya nih, biar kami juga menjadi lebih semangat lagi ya dalam membuat video-video terbaru. Jangan lupa untuk selalu mendukung channel kami agar channel kami bisa menjadi lebih luas lagi dan tentunya menjadi lebih baik lagi ke depannya dengan cara like, comment, subscribe dan juga share sebanyak-banyaknya. Dan juga jangan lupa untuk menyalakan lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan dengan video-video terbaru dari kami. Untuk yang sudah mendukung channel ini, kami ucapkan terima kasih banyak, dan mudah-mudahan kita semua selalu diberikan kesehatan dan dipanjangkan umur kita, dilancarkan rezeki kita, dan dimudahkan dalam segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita selalu mendapatkan keberkahan dalam menjalani hidup ini. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oke teman-teman, langsung aja kita melakukan pengecekan harga sangkar ya di kiosnya Ibu Jihan. Oke, langsung kita cek aja nih. Bu, ini kandang lockbird kena berapa nih? Ya, ini yang BNR. Kalau BNR Black Dog ini kena 700 Mas. Oh, yang BR kena BNR 700.000. Bisa nego harga ya Mas. Iya. Terus kalau ini sama 700 Mas. Nanti juga bisa nego. Kalau ini kandang anis Mas. Nah, anis nih. Anis ebot nih. Anis mereknya ebot kena berapa nih Bu? Ini kena 600 Mas. Kena 600.000. Kandang perkutut Mas. Nah, ini jati Mas. Ini bahannya jati nih. Jati Jepara Mas. Ini juga nih. Jati Jepara kena berapa nih Bu? Kalau dekukur ini kena 700. Dekukur 700.000. Kalau yang ini harganya 1.700. Nah, kalau yang ini 1.700.000 untuk perkutut. Bahannya apa tuh Bu? Bahannya sih juga jati sih Mas. Jati ya? Jati ya. Jati. Terus ini juga lakbet nih. BNR lapet 36. Kena 750. 750. Ya. Terus kalau ini BNR ini 700. Nah, kalau untuk BNR ini kena 700. Nah, terus ini kandang
Banyak nih di sini. Banyak mas. Banyak banget. Bisa langsung merapat aja ke kiosnya Ibu. Ibu Jihan. Ibu Jihan, Pasar Curug Tangerang. Nanti alamat lengkapnya akan kami taruh di deskripsi. Murahnya kayak Ini untuk kandang murai. ini yang 3D. Yang apa ini, Bu? 3D, BNR 3D. BNR 3D. Kena berapa ini, Bu? Kena 3.500. Kalau ini Raja juga ada, 3.500. udah keluar kemarin. Oh. Nah, Raja juga ada sama harganya 3.500. Terus BNR yang ini 2.500. Kalau untuk yang ini BNR 2.500.000. Kalau ini 1.700. Nah, kalau yang ini agak murah nih, 1.700. Mereknya apa itu, Bu? Import Jaya mas. Oh, yang buat Jaya. Ini juga ini ada buat apa nih, Bu? Nah, kalau ini bisa ciblek, bisa kenari. Nah, ini kalau ini nomor berapa ya, Bu? Nomor 4-nya ya mas. Oh, ini nomor 4 nih untuk ciblek atau kenari. Kena berapa ini, Bu? 200 mas. 200. Bahannya dari apa nih, Bu? Kayu mas. Terus jari-jarinya bambu. Ada. Bagus nih ukiran. Ini kena. Nah itu 250 per kutub. Nah, untuk perkutut nih. Buat yang demen klasik cocok banget nih. Kena berapa ini, Bu? 200. Banyak. Ini yang ini, Om. Kena berapa nih? Ada yang mentahan. Iya, yang mentahan. Dan ada yang nomor satunya 60. Nomor satunya 60.000. Ya, 60.000. Nah, Ini yang kayu nih, bahannya kayu. bahan kayu ya. Bahan kayu 70. 70.000. Bambu nih. Nah, kalau ini lebih murah nih, Om. Ya. Bambu ya. Ya, bambu. Bahannya bambu Dia 50.000. 50. Ya, ukuran segini. Ukuran segitu sekitar 50-60 ribuan. Nah, ini kandang kucing. tuh Ini ada- kayu tadi ya? Ya, Kena kayu. berapa? Ini kayu nomor 1 70. Nah, kalau nomor 1 Ya. kena 70.000. Dapat gantungan. Dapat gantungan. Cukup dapat cukup. Udah full lah ya. Ya, tangkringan. Sama tangkringan juga. Ini untuk kandang apa? Kucing ya? Kucing ya. Ini 180. 180. Ukuran berapa nih, Om? Ukuran 40 60. Ini mah 40-60 ya? Iya. Kalau yang untuk lebih besarnya ini Beda dikit lah ya paling. 50 lah. Kayak lebarnya udah 50. Sampingnya harganya berapa nih yang biru? yang ini kena 280. Nah, kalau yang ini gede nih. Ada untuk ininya juga 280.000. Kalau ada ininya Om, ada Buat mainan ya? angkanya ya. Iya, karena ada tingkat itunya ya. tuh. Kandang umbaran ada. Kandang umbaran lakbet peternak. Nah, ini buat Bisa buat kelinci bisa. ini, Om, buat kandang umbaran nih, lakbat dan juga Nari bisa lah kenari juga. Kena berapa nih, Om? Ini yang Lucky, yang panda ini 140. Untuk yang Dia panda besinya lebih 140 bagus ya. kualitasnya. Kalau yang Lucky di bawahnya 130. Kalau yang Lucky 130 nih lebih murah. Ada ukurannya ini yang panda lebih kecil lagi. Nih, kalau yang ukuran berapa nih? Ini ukuran 30 40 ya. 30 40. 30-40 kena. Ya, kena 100. Nah, kalau ini 100.000 Ya, nih. merek panda. Kalau ini di bawahnya merek Sweet 90 lebih murah. 90.000 nih untuk Besinya merek lebih- Sweet. Lebih kecil ya. Ini buat untulan ya? Untulan ya. Kena berapa nih, Om? Untulan kena 25. Kena 25.000. Ada tasnya. Tasnya 40.000. Untuk tasnya 40.000. 40.000. Ada kandang hamster nih. Untuk kandang hamster Yang kena berapa? kecil 35.000. Yang kecil 35.000. Ya, udah ada ini Udah ada buat mainannya ya? ya mainannya. Komplit. Ada Ini yang gede 100. kalau ini untuk yang gede ya? Ya, udah ada 100.000. perosotannya. Ya. Tuh. Udah lengkap lah. Udah lengkap, Om ya. Ya, tapi sudah. Kandang anis tuh. Nah, ada. ini untuk kandang anis ukir Kandang ukir kena 4,5. Kena 4,5. Yang ini Rapi Jaya. 450 ini. Ya, ini 450. Yang ini 3,5. Kalau yang ini bahannya apa nih, Om? Kalau bahannya tuh kayak model kayu ya, kayu jati apa apa. Ini bahannya kayu, Om. Ya. Udah ukir nih, bagus Ukir dia, banget nih. bahan ukir. Bagus banget nih. Buat yang demen burung anis bisa langsung merapat nih, kandangnya pada bagus. Ini Ini nih Rapi Jaya anis. Kena 350. kalau yang ini Rapi Jaya. Ya. Kena berapa tuh, Dom? 350. 350.000.
Ini 4 ya tadi ya? Ya 4,5. Yang ini 4,5 nih. Kalau murah yang belum dicat Om, bahannya. Murah belum dicat nih 2,5, ada full set. Udah full set ya? Kunci kandang, karpet Berapa tadi? 2,5. 2,5. Nomor berapa nih? Nomor 1 ini. Nomor 1 250.000. Sama harganya semuanya, nomor 1, nomor 2, nomor 3. Kalau ini yang udah dicat nih. Ini Orik 500 nomor 1. Nomor 1 nih Orik 500 udah full set semua. 500.000 udah full set. Tinggal pakai. Tinggal pakai. Ini kena 400 Rapi Jaya. Rapi Jaya 400. Ya, list akrilik. Terus akrilik nih. Ya. Ada lagi BNR. Ebot ada. Oke Om tuh langsung kita ke gudangnya aja kali ya, kita lihat, kita cek lagi lebih banyak lagi. Kita langsung ke gudang aja kali Om ya. Iya langsung ikutin terus Om. Sini. Nah di sini gudangnya nih banyak banget nih, Andang stoknya. Ada BNR. CMS. Nah ini untuk Murai CMS keluaran baru nih. keluaran baru nih, Murai Murai CMS. CMS. Kena berapa nih? Nomor 3-nya 500. Nomor 3-nya Ya, 500.000. nomor 2-nya 5,5. Nomor 2 5,5. Iya, 5,5 lebih mahal ya. Oh iya. Kalau nomor 1-nya sama 500. Nih banyak nih yang belum dicat nih mentahan ya. Iya. Untuk apa nih Om? Pleci apa? Leci ya nih. Ini baru pernis sekali dia. Oh ini udah di Ya. furnace baru sekali doang. Baru Nih. sekali Kena doang. berapa nih? 120 full set. Udah mau kerodong. Oh full set 120 Ya, mau kerodong. plus kerodong. Ya. Nomor berapa ini ya? Kalau nomor mah standar Om ini pleci. Oh, Segini standar pleci ya. Standar pleci segini. Ini ada yang ini nih. Ada kandang tikukur, puter. Puter nih. Ini Ya. bahannya dari apa nih ya? Rotan dia. Oh rotan. Bahannya dari rotan. Kena berapa ini? Nah, 130. Kena 130.000. Ya. Oh. Bagus nih. Keren. Kalau ini. Ini udah tadi ya murah ya Keren rapi. udah. Ini ada robot Tanjung. Ebot Jaya. Ya, Kena berapa ini? ini dekal kena 700. Ini dekal kena 700.000. Ya. Nomor berapa ya Tom? Ini nomor 2. Nomor 2 nih. Ya. 700. Nomor 2 ini ada Raja Merek Raja nih Om. 900. Untuk merek Raja di sini harganya 900.000. Ya. Full set. Full set itu. Ya, udah full set. Banyak banget nih di sini nih. Bisa langsung merapat aja ke kiosnya. Kiosnya Bu Jihan. Ibu Jihan ya di Pasar Curug Tangerang. Alamat bisa cek aja nanti di deskripsi. Nah ini nih kena berapa nih Om? Ini kandang lakbet tanggung. Lak betanggung Nah, 100. 100.000. Ya, Merek apa nih Om? F1. F1. Merek F1. Ini buat Ini perkutut bom. ya? Ya, perkutut bisa buat perkutut. kayak unik lah kandangnya nih. Nah kandang unik nih kena Mau berapa nih? isi burung apa aja. Kena berapa nih Om? Ini 110. Kalau ini untuk 110.000 ya? Ya, merek bom. Kalau untuk kandang perkutut yang ininya ada Om? Rotan. Ya yang rotan. Nih, rotan Nah, ada. nah ini nih rotan nih, bagus banget nih. Kena berapa ini Om ya? Kena 180. Untuk rotan 180.000 nih. Ntar Perkutut dibonusin tempat minum, tempat makan. tempat minum, tempat makan dapat Om. Dapat bonusnya. Ini sama bahannya apa beda nih? Yang ini sama, yang rotan. Kalau yang ini beda nih. Ini agak unik nih, coba bisa diturunin Om Bentuknya, nggak? sesuai bentuknya beda-beda. Ya. Nah. Bagus banget nih, Ya, bentuknya beda-beda dia. kayak tali. Ya. Ini kena berapa? Sama? Sama harganya. Oh sama Omku di sini. Harganya sama. Tinggal dicat aja nih kalau yang pengen dicat mah. Bagus banget nih buat perkutut. Ini ada lagi keluaran kandang baru, kandang Ciblek CMS. Nah di sini ada keluaran kandang baru nih untuk Ciblek CMS. Ya. Nih, Ciblek CMS. Ciblek CMS kena berapa nih Om? Kena 3,5. 350.000 nih. Full set. Full set. Ya. Bahannya apa nih Om? Bahannya seperti kayu biasa.
cuma dia lebih rapi. Jari-jarinya lebih rapat atasnya. Oh iya, Tuh. lebih rapat nih om. Iya. Mau dibuka? Oke boleh, kita buka nih, kita cek. Ya lebih mewah kandangnya. Nah bagus banget nih. Kilat. Oh ini mah bisa nih om, buat kenari juga ya. Ya buat kanari, buat ciblek bisa. Buat Ciblek, cipau bisa. buat kenari, cipau, bagus banget nih, bening banget. Merek CMS. Tadi kena berapa om? Kena 3,5 Kena 3,5 nih om, langsung aja kemarin nih. kandang kosan. Kandang kosan disebutnya. Banyak banget lah di sini kandangnya ya. Ini ada nih. Beda nih om ya. Ya itu kandang kacer. Oh ini untuk kacar nih, bahannya Ya. apa nih putih gini? Akrilik dia. Oh akrilik. Plastik akrilik dia. Nomor berapa itu? Nomor 4 dia. Nomor 4. Kena berapa tuh untuk kandang kacar? Sekitar 800 lah. Sekitar 800-an di sini. Untuk harga di sini bisa nego om ya? Ya bisa nego dikit lah. Bisa nego dikit Ya, om. Kalau mau bensin nego, lah, nego. iya bisa langsung merapat aja nih kemari. Nah, kalau harga mah gampang lah. Gampang om. Bisa diobrolin sama kita di sini ya. Ini ada murai PVC, Merek apa dong? ebot. Ebot Jaya nih. Ya APBN APBN. Kena berapa nih? 1.700. Kena 1.700. Ya ada full set. Ada full set. Coba kita center Ya. dari sini nih, biar kelihatan jelas. Nah ini nih. Nomor berapa nih om? Nomor 1. Nomor 1 ya. Saya mau banyak pilihannya. Ada yang oranye, ebot pit, anjung. Sini banyak nih pilihannya nih. Ada yang oranye ya. Ya. Ini apa nih? Sama itu. Merek apa nih? Harganya sama 1.700. Oh ini sama nih 1.700. Banyak banget nih pilihannya nih. Kalau untuk ini nih kita belum untuk beranjangan ya. Ya beranjangan. Nah ini untuk beranjangan kena berapa nih om? Beranjangan kena 160 om. Nah ini 160 nih untuk beranjangan. 60. Kita kasih cepetnya. Dapat cepuk. Bagus nih. Di sini ada untuk ini om, kandang ngejebak. Kandang jebak ada. Nah di sini juga ada nih om, untuk ngejebak ya. Dia bahannya bukan dari karet lagi, itunya jebakan karet ini. Ya per. Nah ini bukan dari karet nih, untuk ngejebaknya per ya. Ya, Oh, per, udah main ya, per nih, per. lebih modern berarti. Untuk ini ada nomornya om ya? Nomornya mah nggak ada sih sebenarnya. Nggak ada buat ngejebak mah ya. Sandaran aja segini. Kena berapa nih om? Kena 70 aja. 70.000 kanan kiri nih ya. Iya. Om, buat yang demen ngejebak burung nih bisa nih. Bagus banget nih. Nih buat yang murah ini banyak banget nih. Yang merah PCX. Mana tadi? Apa nih om? Merah PCX. Merah PCX. CMS sudah. Yang mana tuh? Nah, merek terbaru nih. Warnanya baru dia. Warna keluaran baru. Warna keluaran baru nih omku.
Merek apa tadi Om? CMS juga. Nah, merek Warnanya baru dia. merek CMS nih, warna baru ya. Ada berapa warna Om ini? Yang kayak gini nih. Dia kurang lebih ada 5. Ada 5 warna ya. Ini hitam, merah ya. Merah PCX ada dia. Oh, merah PCX. Kalau ada merah dopnya tadi depan. Bagus. Ini kena berapa Om? Kena 300 puset. Full set nih 300.000. Ini juga ada ini nih. Semprotan kena berapa nih Om? Semprotan yang bulat 10.000 aja Om. Nah, yang bulat 10.000 aja nih Om nih. Kalau ini untuk minum nih? Itu buat yang ngasih air. Iya. Itu 8.000 aja. 8.000. Yang gede itu. Yang gede. Kalau ini warna hitam nih. Ya itu black dopnya. Black dot bagus banget nih hitamnya nih. Replika. Merek apa Om? Replika biasa ini mah. Oh, replika biasa. Black dop ya. Tuh. Ini bagus sih hitamnya. Ukuran berapa nih? Nomor 4. Ini nomor 4 kena berapa nih? Nomor 4 kena 180 aja Om. 180.000 Puset. full set nih. Ya dan kodong. Plus kerodong. Ya dapat. Kalau yang nomor ini Itu nomor 2 Om. nomor 2-nya kena berapa? Kena 220 puset. Full set juga ya 220.000. Puset tinggal pakai. Pokoknya di sini banyak banget lah. Tuh. Bisa langsung aja merapat nih. Banyak pilihannya Omku sini. Oh ya, di sini berapa cabang Om tokonya? Tokonya ada 3 ya. 3 cabang di mana aja tuh? Di Binong, Di Binong. Panongan, sama di Curug. Oh, di Binong, di Panongan sama di Curug. Ya, kalau di Curug ada 2. Di Curug ada 2 nih. Nah, di depan sama di depannya lagi. Oh, yang dekat pertigaan tadi ya. Pertigaan. Kalau untuk di Binong? Kalau di Binong di dekat SMK-nya, SMK Binong, pasar Binong. Oh, di sebelah tukang buah ya? Ya. Oh, benar di situ. Terus satu lagi di mana? Kalau di Panongan depan bakso. Bakso Joyoroso. Bakso Joyoroso. Ya. Sebelum pertigaan. Sudah kayaknya. Oh, sesudah pertigaan situ ya. Pinggir jalan pokoknya pinggir jalan raya deh. Pinggir jalan raya. Ya. Di sebelah bakso. Depan bakso Joyoroso. Oh, depan bakso Joyoroso. Ya, cari aja Google Maps. Oke, langsung dicari aja di Google Map. Kalau buat yang mau beli untuk ke Curug kejauhan bisa lah di situ ya. Oke Omku, sekian video dari kami kali ini. Jangan lupa dukungan Omku biar kita lebih semangat lagi dalam membuat video terbaru dengan cara like, comment, subscribe dan juga share sebanyak-banyaknya. Oke Omku, terima kasih telah menonton video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.